Il était une fois, dans un petit village d'Afrique, une femme nommée Nyarali. Nyarali avait 5 enfants. 4 étaient beaux comme le jour. Bamyo Bamyo, Bamyo Kisambu, Kisambu Shuro et Fatmata Nyoni. Mais le dernier, Nyarali Bandjougou, était si différent. Il était maigre et ses yeux tristes semblaient toujours chercher un peu d'amour. Sa propre mère ne le supportait pas. Elle le rejetait jour après jour, comme s'il n'était pas son enfant. Un jour, Nyarali décida d'amener ses enfants vivre loin du village, au fond d'une grande forêt. Et les gens lui avaient pourtant dit « Fais attention Nyarali, une hyène dangereuse vit là-bas avec ses petits. » Mais Nyarali ne voulait rien entendre. Elle construisit une cabane bien fermée pour ses enfants et chaque jour, elle venait les apporter à manger. Avant d'entrer, elle chantait « Bamyo Bamyo, nada yelenye, Bamyo Kisambu, nada yelenye, Kisambu Shuro, nada yelenye, Fatmata Nyonyo, nada yelenye, Nyarali Mbadjou Katoko Dimfasani. » Ses enfants reconnaissaient sa voix et ouvraient la porte, heureux de la voir. Tous, sauf Bandjougou. Lui restait en retrait. Sa mère ne l'appelait qu'en dernier et sans tendresse. Mais cachée dans le bois, l'hyène écoutait, elle observait et un jour, elle tenta sa chance. Elle se posa devant la cabane et imita la chanson de Nyarali. Mais sa voix était grave et étrange. Les enfants eurent peur. Bamyo, nada yelenye, Bamyo Kisambu, nada yelenye, Kisambu Shuro, nada yelenye, Fatmata Nyonyo, nada yelenye, Nyarali Mbadjou Katoko Dimfasani. Les enfants eurent peur. Nyarali Mbadjou chuchota. Ce n'est pas maman. Ils n'ouvrirent pas. Furieuse, la hyène partit. Elle alla voir le forgeron pour qu'il adoucisse sa voix. Puis elle revient et cette fois, sa chanson était douce, presque parfaite. Les 4 beaux enfants courirent ouvrir. Bandjougou hurla « Non, n'ouvrez pas !» Mais il était trop tard. L'hyène entra et les dévora tous. Tous sauf Bandjougou, trop maigre à son goût. Il referma la porte, tremblant et se cachant dans un coin en pleurant. Le soir venu, Nyarali arriva. Chantant comme d'habitude, Bandjougou ouvrit la porte, les larmes aux yeux et chantant d'une voix brisée. Bamyo Bamyo, Suruku Betale, Bamyo Kisambu, Suruku Betale, Kisambu Shuro, Suruku Betale, Fatmata Nyonyo, Suruku Betale, Nyarali Mbadjou Katoko Dimfasani. Sa mère, en entendant cela, entrant dans une colère noire. « Tu oses m'accuser d'avoir perdu mes enfants, c'est toi le malheur !» Et elle l'abandonna seule dans la forêt. Bandjougou erra des jours et des nuits, affamé, sale, perdu. Il croyait que tout était fini, jusqu'au jour où il trouva un oiseau doré. Coincé dans un piège, il le libéra sans savoir que c'était l'oiseau du roi. Le roi, touché par la bonté du garçon, le fit venir à son palais. « Tu as un cœur pur, tu seras mon fils. » Bandjougou devient Nyarali Mbadjou, prince du royaume. Il apprit à lire, à parler devant les gens et à sourire. Les années passèrent. Il eut une fille douce et joyeuse. Un jour, près d'un lac, sa fille chantait une chanson étrange que lui avait apprise une vieille mendiante qu'elle avait protégée. Bamyo Bamyo, nada yelenye, Bamyo Kisambu, nada yelenye, Kisambu Shuro, nada yelenye, Fatmata Nyonyo, nada yelenye, Nyarali Mbadjou Katoko Dimfasani. Nyarali Mbadjou reconnut tout de suite cette voix. Il courut voir la vieille dame. C'était sa mère. Nyarali, vieille, fatiguée, oubliée par la vie, sans rancune, il s'agenouilla devant elle, la serra fort contre lui. « Maman,
je te pardonne. Nyaralune pleura toutes les larmes de son cœur. Elle vécut chez son fils, heureuse et aimée jusqu'à la fin de ses jours. Et depuis ces temps, on chante l'histoire de Nyaralune Bandjougou, l'enfant rejeté, devenu prince grâce à son cœur pur.